Bismillahirrahmanirrahim warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim thumma amma ba'd. Ayyuhal ahibba wal fudala. Kaifa halukum? Alhamdulillah akhadna durusan فيما قبل من أهمية السيرة النبوية ومن حادثة الفيل وغير ذلك من الأشياء التي أخذنا والدروس وفوائد من تلك القصص. والآن نواصل درسنا في المبحث الثالث من مولد الرسول صلى الله عليه وسلم. متى يولد وفي أين يولد وهل أبواه موجودان عند ولادته أو بفقدان أحدهما أو بفقدان كليهما وفي أي يوم وفي أي شهر وفي أي سنة يولد النبي صلى الله عليه وسلم سيبحث هنا في درسنا الآن. أيها الأحباء والفضلاء، قرب وقت الاختبار نصف الصف، فاستعدوا جيدا واقرأوا ما ألقيت إليكم من الدروس، ولا سيما الفوائد التي ألقيت إليكم في الدرس. طيب، المبحث الثالث من مولد الرسول صلى الله عليه وسلم. تزوج عبد الله بن عبد المطلب بآمنة بنت وهب من بني زهرة. من أبوه؟ عبد الله ابن عبد المطلب. ومن أمه؟ آمنة بنت من؟ بنت وهب من بني من؟ من بني زهرة. هذا أبواه النبي صلى الله عليه وسلم. بعد زواج أبيه عبد الله، يعني بعد عقد الزواج، خرج إلى الشام. من الخرج؟ هو أبو النبي صلى الله عليه وسلم بعد العقد طبعا. خرج إلى الشام في غزة في عيار من قريش في تجارة، أي عيار هو بعير جمل في تجارة. ثم انصرفوا في طريق عودتهم إلى المدينة. ثم انصرفوا من هذه الكافلة وانصرفوا إلى مدينة، يعني بعد عودة من الشام انصرف إلى مدينة. وتوقف عبد الله عند أخواله بني نجار. أخوال جمع من خال. خال هو أخ للأم، أخ للأم. أخوال هو جمع للخال. أخواله بني نجار، يعني أخوال أبي محمد صلى الله عليه وسلم هو من بني نجار. لشعوره بالمرض، أي سبب توقف النبي، سبب توقف عبد الله بن المطلب في عند أخواله سببه هو مرض. وقام عندهم أياما، أقام أي مكث وبات أياما. ثم مات أي توفي ودفن بالمدينة. ورسول الله صلى الله عليه وسلم جنين في بطن أمه، جنين في بطن أمه، أي في حال وفاة أبيه، أي أبي النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي ذلك حينئذ ما زال في بطن أمه. وعمر عبد الله يعني أبو محمد حينئذ 25 سنة. وهذا اليتم هو الذي أشارت إليه الآية الكريمة، أي يتيم النبي صلى الله عليه وسلم. تشير الآية
alam yajidka yatiman fa'awa. Allah Subhanahu wa taala wajada Muhammadan yatiman faya'wa Allah Subhanahu wa taala. Thaniyan, la khilafa anna Rasul wulida yawm al-itsnain. La khilafa anna yawm wiladati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa yawmul madha? Itsnain. Na'am, yawmul itsnain. Nashtaqu ilaikum fi huduri hadha al-marhal. ولد النبي صلى الله عليه وسلم لا خلاف انتبه، هذا نقطة. لا خلاف في يوم مولد النبي صلى الله عليه وسلم هو يوم الاثنين. ولد في أنه سئل، والدليل حديث النبي صلى الله عليه وسلم عند سئل عن صيام يوم الاثنين فقال ذاك يوم ولدت فيه وأنزل علي فيه. يوم الاثنين هو يوم ولادة النبي صلى الله عليه وسلم ويوم نزول الآية. رواه الإمام مسلم. وثالثا الصحيح الذي عليه الجمهور أنه ولد في مكة، أي مكان ولادة النبي صلى الله عليه وسلم. الصحيح والراجح مكان ولادة النبي صلى الله عليه وسلم، مكان مولد النبي صلى الله عليه وسلم وفي مكة ليس بمدينة. أما مكانه في مكة فقيل في الدار، أما في تعيين في أي منطقة وفي أي دار واختلف فيه. فقيل في الدار الكائنة في شعب بني هاشم، قيل يعني قيل مكان ولادة النبي صلى الله عليه وسلم وفي الدار كائنة في شعب بني هاشم. وقيل هذا قول ثاني بالدار التي عند الصفا، الدار جانب صفا. وكانت القابلة هي الشفاء أم عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه وعنها. تمام. خلاصة من هذه الصفحة، أولا لا خلاف في يوم ولادته النبي صلى الله عليه وسلم، يعني يوم الاثنين. وثاني لا خلاف في أي مدينة ولدت، أي في مكة المكرمة. ولكن اختلف ما الخلاف؟ أي في أي منطقة يولد النبي صلى الله عليه وسلم. قيل في الدار الكائنة في شعب بني هاشم، وقيل قول ثاني في الدار التي عند الصفا. هذا قولان. نعم، نواصل في صفحة 45. واختلفوا في أي شهر ولد. الخلاف يستمر. فقيل ولد في الربيع الأول، قول الأول، أي شهر الذي ولد فيه النبي صلى الله عليه وسلم هو شهر ربيع الأول، هذا قول الأول. وقيل ولد في رمضان، واستدلوا على هذا بأنه صلى الله عليه وسلم بعث على رأس 40. أي الدليل من قال أن النبي صلى الله عليه وسلم ولد في رمضان، يعني أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث، أي يعني وكل بمكانة الرسالة والنبوة وفي 40. وقد بعث في رمضان فتكون ولادته في شهر رمضان. هذا القول الذي يرجح رمضان، يعني هو شهر الذي ولد فيه النبي صلى الله عليه وسلم. لكن رجح المؤلف عن شهر الذي ولد فيه النبي صلى الله عليه وسلم هو في ربيع الأول، لكن الصحيح أنه ولد في ربيع الأول. ثم اختلفوا في أي يوم من ربيع الأول، أي في أي تاريخ، على الأقوال التالية. قيل 2 من ربيع الأول، أو 8 من ربيع الأول، أو 9 من ربيع الأول، أو 10 من ربيع الأول، أو 12 أو 17 أو
22 من ربيع الأول. وهذه الأقوال ستسأل إن شاء الله تعالى في اختباركم في نصف السنة. الاختلاف هو ليس اليوم يوم أحد بإذن الله. أما اليوم ولد فيه النبي صلى الله عليه وسلم، يعني اتفق العلماء يوم ولادة النبي صلى الله عليه وسلم هو يوم الاثنين، ولكن اختلفوا في تاريخه يعني لأن ليس هناك دليل قطعي يدل على تاريخ ولادة النبي صلى الله عليه وسلم. أما عام مولده والآن يدخل في سنة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. فيقول ابن القيم رحمه الله تعالى: وكان مولده صلى الله عليه وسلم عام الفيل، وهذا هو المشهور عند الجمهور، أي عام الفيل. هذا قول من؟ قول الجمهور. قال إبراهيم بن المنذر وهو الذي لا يشك فيه أحد من علمائنا أنه عليه الصلاة والسلام أتم التسليم ولد عام الفيل عام 500 بعد 71 ميلادي. 500 بعد 71 ميلادي. هذا عام التي تزامنت بعام الفيل. عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رأت أمي كأنه خرج منها نور أضاءت منه قصور الشام. أي أن أم النبي صلى الله عليه وسلم آمنة، يعني عند يوم ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم كأنها رأت نور أضاءت منه قصور الشام، نوره حتى الشام. وبعد ولادته أرسلته أمه إلى جده عبد المطلب فأخذه ودخل به الكعبة، يعني كما عاد في قريش. ولما كان يوم سابعه ذبح عنه ودعا له قريشا، أي أن عقيقة قد من عادة الجاهلية، واستقر الشريعة أنه من شريعتنا. في هذا الباب ليس كل عادات محرمة، وكذلك وليس كل العادات متشرعة. Bukan setiap adat itu diharamkan, bukan pula di setiap adat itu bisa ditoleransikan kepada syariat. Akan tetapi adat-adat yang berkesesuaian dengan syariat dan tidak bertentangan dengan syariat, maka itu diperbolehkan, bahkan ada yang ditetapkan. Seperti halnya akikah. Akikah adalah sebuah kebiasaan yang telah lama dilakukan oleh kafir Quraisy dan para orang-orang Arab terdahulu, dan itu ditetapkan. Menghormati tamu pun demikian, adat kebiasaan mereka. Tetapi tidak semua adat bisa ditetapkan dan kita lakukan kalau adat itu bertentangan dengan syariat, kalau adat itu menabrak batas-batas yang diharamkan. Intabihu. Karena banyak orang-orang liberalis, orang-orang orientalis mengatakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam saja memasukkan budayanya ke dalam agama, dan itu budaya Arab. Kenapa kita tidak bisa memasukkan budaya-budaya Nusantara ke dalam Islam? Itu syubhat-syubhat mereka. Ya kita tetapkan bahwasanya budaya kita pun kalau berkesesuaian kita akui, seperti halnya gotong royong, musyawarah. Itu di antara budaya-budaya yang kita anut. Sopan santun, menghormati yang lebih tua, menyayangi yang lebih kecil. Tetapi kalau budaya-budaya yang mengumbar aurat, budaya-budaya yang bertentangan syariat, bahkan budaya-budaya yang berbau dengan kesyirikan, memberikan kepala kerbau kepada penghuni laut, kepada penghuni gunung, maka itu adalah budaya-budaya yang diharamkan oleh Allah Subhanahu
wa ta'ala. Maka enggak boleh. Baik, wasil. Awal ba'da wiladatihi arsalatu ummihi ila jadi Abdul Muttalib. Quraisy falamma akalahu qalu ya Abdul Muttalib ma samaita ibnaka alladhi da'aitana ala wajhi. Anakmu ini, cucumu ini mau dinamakan siapa? Qala Muhammadan. Ai Muhammad. Qalu kaifa samaita bismin laysa li ahadin min abaika wa qaumika. Kaifa tusammi bismin alladhi laysa min ismi abaika wa qaumika. Faqala inni la arju an yahmaduhu ahlul ard wa yahmaduhu ahlus sama. Allah, hada umniyatu Abdul Muttalib jaddi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay yarju an yuhmad an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min ahli al-ard wa ardi as-sama. Faqala inni la arju an wa hadha al-ism Muhammad ghairu ma'hudin fil jahiliyah illa min iddati ashkhas sammahum aba'uhum bi hadha al-ism lamma sami'u bi anna nabiyyan sayub'atsu ismuhu Muhammad rajaan yakuna huwa. Dan nama Muhammad banyak dipakai, enggak terlalu banyak dipakai oleh orang-orang jahiliyah tersebut. Namun hanya beberapa saja, itu pun mereka setelah mendengar bahwasanya di sana akan ada nabi yang diutus dan bernamanya Muhammad atau Ahmad, dengan harapan bahwasanya nabi itu adalah anak atau cucunya. Tsumma inna Allah Subhanahu wa taala hama kullu man tasama bi hadzal ism fi dzalikal waqt bi an yad'i an-nubuwah aw yad'iha lahu ahad aw yadhhar 'alaihi amrun yushkilu 'ala ahad. Dan Allah Subhanahu wa taala menjaga nama-nama yang diberikan nama Muhammad agar apa? Agar tidak mengaku sebagai nabi atau agar tidak menyulitkan perkara yang lainnya. Itu kisah Maulidi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa waqfah ma'a tarikh miladir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa-apa saja yang bisa kita ambil dari pelajaran dari lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa inna hadzal wala sabana maqal maqtu fihi yusaru ilaihi wa yatukum ma'arif wa ala hadzal Muhammad. Sekarang yang pertama, anna tarikh miladur Rasul la yartabitu bi ibadatin muayyanah minal ibadat. Anna tarikh miladur Rasul la yartabitu ay la yata'allaq bi ibadatin muayyanah minal ibadat. Wa lam yushraf fihi ay naw'in minal ibadat ihtifalan kana aw ghairuhu. لأن فرع العبادة مؤقتة بزمان معرفة وقتها وفي هذا رد على من يحتفل بالمولد النبي كل عام فالذين يحتفلون بالمولد يقول لهم أهلا حددوا أولا مولد الرسول بالطريق الثابت ثم احتفلوا ويقول للذين يحتفلون بالثاني عشر ما دليلكم على أن هذا هو يوم المولد وكذلك الذي يحتفلون بالتاسع العاشر أو السابع أو العاشر ما دليلهم. Karena kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun diperselisihkan tanggal berapanya. Kalaupun mereka mau merayakan, coba tetapkan mana dalilnya yang kuat bahwasanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu lahir pada tanggal tersebut. Adapun bahwasanya hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pada hari sana adalah hari kelahiranku, itu bukan bahwasanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam merayakan hari kelahirannya, bukan. Baik, poin yang kedua adalah dan hari kelahiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak berkaitan dengan ibadah khusus apapun. Hadzal bahthu wal jam'u wa tahrim an milad ar-rasul wa badlul juhdi fi jam'il aqwal yash'uru bi mudda umkil mahabbah li hadzal nabi al-habib wal inayah bi tarihi wa sirati wa hayatihi. Dan yang membahas tentang kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tentang apa? Menyerukan atau mengupayakan semua daya upaya di dalam mengumpulkan perkataan-perkataan yang menguatkan hal tersebut. Yashuru bi mud'umki mahabbah li hadzal nabi al-habib wal inayah bi tarikh wa sirati hayatihi. Maksudnya mengetahui bulannya kapan dilahirkan, mengetahui harinya kapan dilahirkan, tahunnya, tempatnya, itu adalah sebuah bentuk usaha, bentuk perhatian
bentuk rasa cinta akan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya para ulama mencari harinya, bulannya, tahunnya, tempatnya sebagai bentuk rasa cinta dan sayang pada beliau alaihi salatu wasallam dan ta'zim. Beliau melihatnya mizatan khassa fi hayatihi fa innahu wulida fi hadzal yawm wa fihi yu'itha fihi wa fihi tuwfiya. Hari Senin memiliki keutamaan bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Keutamaan yang pertama, beliau dilahirkan pada hari Senin. Keutamaan yang kedua, beliau diwafatkan pula. Beliau diutus sebagai Nabi dan Rasul pada hari Senin. Dan keutamaan yang ketiga, beliau diwafatkan pula hari Senin. Dan bagi yang mengatakan bahwasannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berpuasa Senin itu adalah merayakan hari kelahirannya, maka kita pun bisa mengatakan bahwasannya apakah berarti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam apakah kita berarti merayakan hari kematiannya, karena sama-sama hari Senin. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hanya memerintahkan kita untuk puasa Senin. Jadi kita melaksanakan puasa Senin bukan untuk merayakan hari kelahirannya beliau alaihi salatu wassalam. Baik, pelajaran hari ini sampai di sini saja. Insyaallah taala kita akan lanjutkan pada pelajaran selanjutnya. Selanjutnya kita masih akan membahas tentang ikhtilaf yang terjadi pada tanggal berapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan, dan kemudian melanjutkan poin-poin tentang pelajaran yang bisa kita ambil dari kelahirannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan pertemuan selanjutnya tentang radha'atuhu, ibu sepersusuannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau ada yang ditanyakan bisa ditanyakan, jangan lupa persiapan untuk ikhtibar. Semoga Allah SWT memudahkan semua, dan insyaallah taala juga Ustaz akan memudahkan membuat soalnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.